Kali ini kita akan mengcustom build kembali Keychron Q4 Barebone dengan menggunakan keycaps Keychron PBT 53 dan switch Gateron Yellow. Jadi inilah hasil akhirnya custom build Keychron Q4 dengan keycap blue and white serta switch Gateron Yellow. Untuk suaranya, let's go, kita dengerin. Buat yang mau produk custom build seperti ini, bisa langsung DM Mimin atau bisa langsung cek keranjang kuning di bawah.